Oh, labangso ingjarkap mate labangso flyover ke konatma aplong hedi, labangke Tongpreng kedam atovar anatthu, West Karbi Anglong kedam atovar anatthu hedi, la Hojai to West Karbi Anglong dam pulote nanglitum laso ingjarkap mane laso flyover tanglo pulote hedi nanglitum angsong te roi ponlongpo. Labangke ladak hedi, barla lo pulote ladak hedi lang ingdum lap titi kedam kevang monit atum hedi siksak pik lapen laso athai along abangke ingnar ta do titi, ingnam mate di reserve, Tongpreng reserve ke ladak lo, mate laso athai along monit aphanta ingnar atum pahingno o titi. Lapen ajo ta ha aphrang phrang hedi ladak hedi dakai pipine lahai atum ta do o titi do laso athai along hedi. Amat non abangke kaselam lok lo yo, ilitum damlong daprangpo laso angsong flyover angsong mate ingjarkap angsong ta hedi. Yo, lahelo don marli. Ladak ke hedi Diphu ason kali, ladak ke laso flyover anonjok mane hedi lake thepikpik an, Diphu flyover anonjok pente laso anonjok themumu ason. Neli kelang dam ateng te. La non alanglitum hedi, laso atovar labangke Assam Mala atovar abang lo, Assam Mala atum abangsi labangke akam klembomlo. Jo, ladak ke hedi Kopili aroi le pupo longlo labangke. Oh, labangke Kopili aroi along adolong kedonpet abang lo labangke, Tongpreng along hedi labangke flyover abang lo di lake. Ke labangke neli hedi Hojai along mane train chonghong bom lo labangke. Hospital le dun amulo pulang ko piti yang kamu. Hospital le dun amulo pulang di turun ko. Pini abangke Thiripu 16 arni, pini abangke release ko pai, pai pai di. Mi muchar lo ma pai? Mi lo bo? Hem dam ingtung lo ma? Dam ingtung lo. Checheng pen kijut an lo boro ta ke. Alo, dak masi lo. Ante yang tadi pai ko. Yang chilang di tete masi lang la. Chilang nangpo. Philipi ta chopadok don so. De Philipi. Oh. Ya, chopadok don. Mo ada masaro mo ta Philipi lo na chopadok don ko. De Philipi de. Neli mu hedi mane keso aphan mane neli pai aphan aning kaparong man lapu asapso ke kanpi lo. Labangke. Ke labangke HAM Hospital lama angno abang lo de labangke, dak abangke hedi thak three floor ne do ya ho. Mepik ladak ke hedi athai dak clean pik sapha pik ladak. Labangke HAM Hospital ladak angno mane labangke swimming pool mane dak lang chinglulu yar le di non ke ladak abangke dawai kevarvar si lang pachething pik. Labangke Hojai hedi train station along lo, neli train chonghong bom pu asapso amohor pu en moi lo, labangke Hojai train station mane train long bom ahut. To domari labang hedi. Konat si dam ma la train na app do, where is my train pu laso app do, laso app pen langlo pulote ladak ke hem ingni lun pen name laso app along ba hedi kenang pli pi train si doni ma ladak theklong lapo. Oh, dak abang Diphu along crossing lo yo. La Diu Tinsukia si vang mati, labangke. La Dimapur si vang lo yo. Hom thom hom thom dak la halang bong ta do. Platform number 1, la non dambom abang platform number 2 lo, anke la angbong abangke platform number 3 lo. Malgari platform number 3 abang e. Oh, Diphu train station. Dak abangke neli lapuson bom mo lahai auto dolo ma didi. Oh, ladak abangke neli train ticket chu-en bom ahut lo. Diphu to Hojai kedam aphan. Oh, non abangke hedi Diphu to Hojai abangke besi ave non abangke 50 lo kai, 45, non abangke 50 lo. Diphu to Hojai train abhara abangke, mane train ticket anam ke. Train vangbom lo non. Train achonghong. Busy. 10:16 si nai le pu. Non vangbom lo. Pu pen joi vang ke pu ke. Dimapur dam tovar thu lo. Pu pen si vang non labangke. Track number 2 abang lo labangke. Anke labangke angbong abangke 3 lo. Ho pu adar abangke. O abangke 1. Train vang lok lo yo, nelitum doni train lake Hojai ya. Oh, busy train labang hedi. Pan mo, pan mo. Oh, yo. Oh, non abangke 10:17 lo apor hedi anap lo. General ke aphrang si dolap mati hedi. kedam ke ladak Diphu pen Hojai an, laso daksi dampo train pen hedi. Lalo ke donang pu don marli, non ke Diphu train station si dolo. Di labang ke neli train arlo lo, Sapsum Horchina Bhuwan train ingni arlo ingni lo moi lo. Hojai ke le lo he. Nanglitum jongsi Where Is My Train pu apps nang pulote hedi neli ladak la description along ladaksi pipondetpo, ladaksi link pipondetpo, nangtum ladak lang enoi, ladak pen le dam chok lapen Play Store along le nangtum hedi ladak le download ta chok. Ladak abang ke train, Hojai train station le LZF pen ke labang ke sumpo pu abang ke. Hojai station nangle chelo don marli yo. Abang ke non abang ke. Nelitum hedi ladak pen lo pulote West Karbi Anglong Dongkamukam dam pulote ladak hedi tomtom dopik, ladak pensi nelitum tomtom duri ponji. Lo dak pen gari osomar noi dam nangpo. La West Karbi Anglong Dongka an dam pulote hedi ladak pen la battery tomtom la clear atum abang hedi. Atum abang ke inut pen. Non arlo abang ke 70 rupees. Abang ke station. Lapu abang ke pipini nangtum si West Karbi Anglong nangli dam pulote lapu abang ke gari lahai kelong athai lo, tempo punoi. Pipini lahai hedi tomtom gari punoi lahai kelong athai lo. Labang ke hala angsongsi abang hedi labang ke Hojai train station along, mane la railway track lapu pu don pen flyover abang hedi labang ke angsong hedi. Anke lapu hedi nelitum lapu auto churibom homoi lo yo. Dak pen abang ke latum, tum clear atum lo yo. Ajo hedi areng samen ke latum ta yo. 100 non arlo ke 70 rupees. Lake Hojai train station. Kani khor su sedam marli. Marli yo chuta. Injar lap lo. Oh, labang ke hedi Tumpreng to Dhalapara adak lo, neli asapso mane la tovar mepik mati hedi, asapso video selam ponchong, nelitum la battery tomtom pen la bom moi lo. Anke ladak lapen abang ke nelitum Dongkamukam pen la battery tomtom abang hedi labang ke ingreng vong anpin lo labang hedi. Nelitum Dongkamukam pen ta ha rong an hedi ako pon thu nanglang yo. Tadi man jadi. Hem le rok an ke, itum ke Diphu pen ke abang ke gari gumti an lo. Matipung gas gudam pen la station dak pen lo tu. Ke Diphu station pen ladak Hojai an pen an lo BTN train. Ke ako Hojai pen ladak Dongka an hala battery gari abang lo. Ke Dongka Charili Suntuk pen anke hem an ako tomtom, tomtom, tomtom pen bang. Rengpon bong lo pamasi. Oh, labang ke nelitum arong school lo, labang hedi, nelitum arong Ali Kungkung Thengpi arong lo di lahai abang ke, nelitum si ke-e lo lahai abang ta hedi. Lasi laso video abang ke lapu-an ingtonkok nang don marli, dome thang me sopan ta kurvangthu.